Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Uya ang mga nangingenot na mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Mark Mendoza. Kinumpirmar ni Karamoan Mayor Marilyn Ko na kontrolado na kan lokal na gobyerno ang sitwasyon sa mga barangay kan Hapunan, Antolos, Gihalo asim barangay Maligaya matapos na tamaan ng diarrhea ang mga residentes digdi. Ang mga pasyente na hali isubuot sa barangay Maligaya ang gabos na dara sa Karamoan Municipal Hospital. Kinumpirma ni Mayor Ko na nakapagrehistro sindanin 23 pasyente sa barangay Hapunan kung saan tulo ang nagadan. 132 pasyente man ang na-record sa barangay Maligaya asin may 5 na kinumpirmang binawian ng buhay. 4 man ang na-report na nagkahilang sa barangay Antolos asin 3 ang na-rehistro sa barangay Gihalo, Karamoan, Camarines Sur. Yes, sir. Bakulang under control kang LGU dahil sugabos po na pasyente sa Maligaya na kaipuhan dara sa ospital. Pinadarami na po sa ospital kasi niya na ngunyan sa Karamoan Municipal Hospital. Sige man po, niraray namin yung monitor naman sa barangay. Tangaring po, sigurado ta na makontrol ang diarrhea. Mientras tanto, siniguro man kan Bureau of Fire Protection kan Karamoan Camarines Sur na preparado sidang magpadaranin fire truck na may laog na inumo na tubig sa mga barangay na apektado kan diarrhea. Kan suugma nagpadara na sindanin fire truck na may laog nin tubig na nag-agi sa treatment kan Rural Health Unit. Yes sir, bigyan mo kami kang MHU na magatod duman tubig. Big treatment si tubig kang MHU bago man bigdara duman sa Maligaya. Ay opo. Sagkudlo aring kamo sir madara ka ni sir. Tigahanap bilang po ang MHU kung may kaipuan pa magdara duman, magrara kami. Padagos pa sa mga bareta, aldaw na Sabado pa nagpadaranin mga medical personnel asin ambulansya ang gobyerno provinsyal kan Camarines Sur para mag-asikaso sa mga residentes na tinamaan ng diarrhea. Nagkondusir man in water sampling ang Edmero sa barangay Maligaya asin bagsak subuot sa E. coli test. Sa ngunyan, ongoing subuot ang mass chlorination sa tubig inumon kan mga residente sa Karamuan, Camarines Sur para maproteksyonan sinda sa helang na diarrhea. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagos na mag-antabay sa One Media TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.